Risim kangtang ke-ot asong lapen government angbong lamdon chetokponpo. Paklangso Lakhaisi LP School abarim headmaster Karlitang Longsing Kathar aphan pini me-an piponlo. Diphu Medical College and Hospital along doctor, nurse lapen staff do-an chelangpetsi Hojai District along alam ke aphuthak pini kachesongpon ajaimek kedengpon. Deihoria havar sai kachotiki arat atum puthot akimi akisung kachetongpon thunang. Kardom, pini Prime Time thanbang pini neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma anghoi chingnipondet aphi kedamtang MLA kilik ahut lamchak kachipi tekang ateng lamchak kachepaplengpon asonsi thekponlong. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kapangdakpon alangli Delhi damsi government lapen Karbi Anglong arlo risim kangtang ke-ot asong atum pen lamdon kachetokponji aphuthak chingvai chingsai dam lapen adunthu government setame lamdon kachetokponji aphan chekroidunlo pusi pini pherangke athengno pangdakpon. Adunthu than pachinipon jongsi sai kacheklempon prapjin pulote non kevangji arui malom chetokpondetpo puta pangdakpon. Bureau Report, 365 News, India. Vosik niphai isi arni porphai phli ra chitim malom Paklangso Lakhaisi LP School headmaster Karlitang Longsing Kathar kesar lapen paralyze akeso pen ke-un-edet ajok sangtet kecho-en dam damjuilo. Lasi puthot pini nithom kechokpon Karlitang Longsing Kathar alangliphan pini Karbi Honghari aron pen me-an piponlo. Kachinine atum aphan than pachinipon alangli Karlitang Longsing Kathar Balipathar angkang anong kachethang klong lo thanbanglo. Lapen Paklangso Lakhaisi LP School setame abarim headmaster lo. Alangli school pen retirement enpon kedamtang 2019 aningkan keso kecholonglok pen ajok. Alangli pirthe dobom ahut rong asar tame keman abangphulo. Seta kopai kelangno pen paralyze akeso kelongponlok ajok rong asar arpu pen setame che-obuplo. Karlitang Longsing Kathar arta 63 alangli so pirthe along kepamo tekang alangli chor Jonaki Tissopi, asopi bangkethom, asopo bangkethom, amunpimar lapen aso aso aphan pamo tekanglo. Sangti Hidi pen Jotno Sing Bey, 365 News, India. Vosik niphai hini arni Hojai District keparlo Lanka Udali Health Care Center along aron re pen doctor nurse atum aphan katengkhengpon ajok pini theman arni Diphu Medical College and Hospital doctor nurse lapen staff atum chesongpon ajaimek DMCH along dengpon. Labangso kachesongpon along jasemet Bharat det piangkang kapar omphlup rat atum Lanka along kedo Udali Health Care along sai keklemponbom doctor nurse lapen staff atum aphan aron re pen areng ahu kepaso atum aphan sodak pen ingsaipon nangji pu hangtaramponsi pherangke athengno pangdakpon. Diphu pen Onward Milik, 365 News, India. হয়, আজি আপোনালোকে এনেকে ক'লা বেজ ধাৰণ কিয় কৰিবলগীয়া হৈছে? নমস্কাৰ, মই ডক্টৰ ইন্দ্ৰনীল। যোৱা 1 তাৰিখত উদালি মডেল ব্লক হস্পিটেলত যে দুৰ্ভাগ্যজনক ঘটনাটো ঘটিছে, ডক্টৰ সেউজ সেনাপতিক যেনেকুৱাভাৱে প্ৰহাৰ কৰা হৈছে, সেই ঘটনাৰ আমি তীব্ৰ প্ৰতিবাদ জনাবৰ কাৰণে আজি এনেকুৱা আমি এটা ক'লা ড্ৰেছ পিন্ধি, ক'লা বেজ পিন্ধি বা প্লেকাৰ্ড লৈ আমি সেইটো প্ৰতিবাদ জনাব বিচাৰিছোঁ। আৰু আমি গভমেণ্টক ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যাতে ভৱিষ্যতত এনেকুৱা ঘটনা নঘটে, সেইটো ক্ষেত্ৰত আৰু সাৱধান হ'ব লাগিব, লাগিলে আৰু ছিকিউৰিটি বঢ়াব লাগিব। আৰু ইতিমধ্যে গভমেণ্টে যিবোৰ মানুহ গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে, যেনেকুৱা প্ৰম্পট একশ্যন লৈছে, সেইটো গভমেণ্টক আমি সাধুবাদ জনাই আছোঁ। আচ্ছা, আপোনালোকে স্বাস্থ্যমন্ত্ৰীলৈ কিবা জনাব নেকি? ভৱিষ্যতত যাতে এনেকুৱা ঘটনা, আমাৰ যে চব ফ্ৰণ্টলাইন ৱৰ্কাৰৰ ওপৰত এনেকুৱা ঘটনা যাতে নহয়, সেইকাৰণে যিমান ব্যৱস্থা ল'ব লাগে, সেইটো স্বাস্থ্যমন্ত্ৰী এনচিঅ'ৰ কৰিব লাগে। এতিয়ালৈকে আৰক্ষীয়ে বৰ্তমান 26 জনক কৰায়ত্ত কৰিলে, তেখেতসকলৰ কেনেকুৱা শাস্তি পোৱাটো বিচাৰে আপোনালোকে? সেইটো তেখেতে মানে এক্সাম্পলাৰী এটা শাস্তি হ'ব লাগে, যাতে কি মানে মানুহ আৰু ভৱিষ্যতত এনেকুৱা ঘটনা নঘটায়। সেইটো কেনেকুৱা শাস্তি হ'ব, সেইটোতো কোৰ্টে ক'ব, সেইটো আইন যেনেকুৱা আছে, আইনে ক'ব। মানে আপোনালোকৰ দাবী কি? যাতে মানে ভৱিষ্যতে যাতে মানে মেডিকেল কলেজ বা পেৰিফেৰেল যিমান হেল্থ ছেটআপ আছে, তাতে যিমান ফ্ৰণ্টলাইন ৱৰ্কাৰ আছে, তেখেতৰ যে সুৰক্ষাৰ ব্যৱস্থা যাতে চৰকাৰ প্ৰপাৰলি গ্ৰহণ কৰে, সেইখিনি আমি দাবী কৰি আছোঁ। আপোনাৰ কিমান ঘণ্টীয়া প্ৰতিবাদ এইটো? এতিয়া প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচীটো কিমান ঘণ্টীয়া আপোনালোকৰ? জাষ্ট 10-15 মিনিটৰ কাৰণে, পাছত আমি আকৌ নিজৰ নিজৰ জেগাত, নিজৰ নিজৰ OPD বা IPD বা যি জেগাত পোষ্টিং আছে, সেই জেগাত আমি গুচি যাম। Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Deihori ahavar Rongpho sai chotiki arat atum akimi akesung keklang. Non malom inglong ajo mate havar malom arve kejang ponpik ajok langroi langjeng lang kethe pon. Lapusonsi Deihori Vophong Hanse arong, Songron arong, Thevang arong lapen Men Hanse arong sai chotiki arat atum aphan kepanongpi canal system mate sluice gate lang keli jakong kethe ponpik ajok canal tong ponplinsi hidi ajo langbi ason peman ponlapsi thek ponlong. Labangso canal kaselam pon ningkan 20 anbak dopo lapen sai chotiki bom arat atum labangso canal alang hidi an pale pon ponsi sai seta chotiki bom vangbomlo. Bonseta rong asor kopai kelangno ajok non adihu arve kejangpik ajok arve alang canal tong ponplinsi puthot sai chotiki arat atum aphan thetan akesung ason nangmanlo. Lasi puthot rong asor atum pen labangso canal system mate sluice gate repairing setame keklem pen rong asor atum aphan puthot avarsai kipi ponthuji aphan havar arat atum pen choningri pedopon. Deihori pen Amos Ingti, 365 News, India. Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, arni keme kardom.